Með aukinni tæknivæðingu munu mörg störf hverfa, meðal annars í sjávarútvegi og önnur taka við. Störfum sem krefjast aukinnar menntunar mun fjölga, en sjávarútvegur miklu meira en fiskur. Í þessum þriðja þætti kynnust við skipstjórnarnámi við tækniskólan. Íslenski skipstjórnendur eru almennt virtir á alþjóðlegum vettvangi og eftirsóttir. Haftengd nýsköpun leikur aðalhlutverkið í húsnæði íslenska sjávarklassans á Granda í Reykjavík við heimsækjum tvö nýsköpunarfyrirtæki sem eru þar með aðstöðu og við ræðum við forstjóra nýsköpunarmiðstöðvar Íslands sem segir nýsköpun grunninn að velgengni og þróun atvinnulífsins. Í húsnæði íslenska sjávarklassans í Reykjavík starfa nokkri tugir nýsköpuna fyrirtækja sem eiga það sameiginlegt að vera haftengt. Fíl Æsland eitt þessara fyrirtækja. Fyrirtækið sérhæfir sig í kollagen fæðubótaefnum. Efnið framleitt úr íslensku fiskróði. Þetta fyrirtæki sem að sérhæfir sig í að framleiða fæðubótaefni úr hráefnum sem komur hafinu umhverfis Ísland. Og við búin að staðsetja hérna sjávarklassanum frá upphafi og í rauninni kviknar hugmyndin hér þegar að ég og Kristín hittum Þór Sigfússon og hann fer að segja yfir frá því að það sé hægt að búa til kollagen úr fiskróði. Og fiskróð aukaafurð, flokka sem aukaafurð og var oft áður hent og í raun einhver fiskróð ennþá hent í dag. Þannig að okkur fannst tilvalið að nýta þetta frábæra hráefni í fæðubót. Hrönn viðskiptafræðingur og samstarfskona hennar næringafræðingur. Kollagen byggingaprótein í líkamanum og í rauninni í límið, þar sem heldur okkur uppi og allir vefir og hérna öll starfsemi í líkamanum þarf eiginlega á að halda. Og ég leik kenningi með það við þurfum á þessum aminosýrum sem eru í kollageni. Kollagen í rauninni prótein. Þannig að markaðurinn fyrir ykkar vörur, hann ansi stór. Já, hann það. Þar sem þetta helsta uppbyggingarprótein líkamans og við þurfum öll á þessu að halda. Að þá erum við með ansi stóran markað. Hvernig eru þessar vörur unnar? Þið fáið hráefnið og hvað svo? Já, við sem sagt fáum fiskróð úr hinum ýmsu fiskvinnslum á Íslandi og notum aðeins íslenskt fiskróð í vinnsluna en til þess að ná þessum gæðum í kollageninu sem við erum með að þá þurfum við að láta framlega fyrir okkur í Kanada þar sem eru hátækni vélar til þess að framlega þessum gæðum. En síðan gerum við allar vörur hérna heima á Íslandi, þannig að hérna, við erum með á Grenivík og Bíldudal, eru með framleiðslu aðstöðu þar sem við látum framlega vörurnar allar fyrir okkur og viljum styðja landsbyggðina eins vel og við getum. Íslenska kollagenið, það betra heldur en til dæmis einhverstar annars þeir í heiminum? Ég myndi segja það, alveg 100%. Við notum með miklu minni sjávarmengun hér en annars staðar. Við erum með í vörunni Fíla Æslanda erum við með 100% kollagen. Við erum ekki með íblöndunefni, litarefni, bragðefni. Við erum bara með hreina vöru. Þar að leiðandi erum við að fá þar sem við vitum hvað við erum með í höndunum. Þannig við erum að nýta hérna prótíni miklu, miklu betur. Og það sem líka svolítið sérstæða við okkar kollagen að oftast kollagen unnið úr nautum og svínum. En þegar það unnið úr fiski, að þá það yfirleitt úr eldisfiski sem kemur frá Asíu og Suður-Ameríku. En við erum að nýta fiskröður villta þorskinum sem syndir umhverfis Ísland, þannig að það líka mikil sérstaða. Og þær eru bjart sínar á framtíðina. Við erum í miklum vexti og þarna erum búin að vera með vörur á markaði síðan 2014 og það komin frábær reynsla á vörurnar og þetta hefur hjálpað mjög mörgum og það fljótt að spyrjast út. Þannig að við höfum náð að koma vel fyrir okkur fótum hér á Íslandi og erum að selja í magasíndu Nord í Danmörku og byrjar að selja Amazon í Bandaríkjunum og svo erum við aðeins að kíkja á kínverska markaðinn á þessu ári, þannig að það spennandi tímar framöndan. En hvað þið segir alþjóða markaðurinn, hjálpar það ykkur að þið séu með íslenskt hráefni? Ég held bara það sem núna í heiminum, það meðvitund betri heilsu og bætt lífsgæði og hvernig bætum við lífsgæðan okkar, við bætum með að hugsa heilsuna. Þannig ef við getum gert eitthvað sem gott fyrir heilsuna svona alhliða, þá sýnist mér það. Þegar því sem ég fylgist með þá umræða og rannsóknu kollagen að aukast alveg gríðarlega. Við hittum mjög oft fólk sem við hefum ekki hitt ef við hefum verið með skrifstofu ykkur staðar einar og sér. Og maður svona finnur svolítið bara hvað í gangi í þessum geira og tengslan þetta verður miklu breiðara. Og hérna, ég hugsa að við erum klárlega ekki komnar, ég blant að við erum komnar ef við hefum ekki verið hér.
Hvaða ráð hafið þið til ungs fólks sem að ja, með einhverjar hugmyndir? Hugsa stort og hugsa hvað við getum gert með afurðu sem eru með hérna á Íslandi. Alveg svo þær gerðu. Að hvernig getum við nýtt það sem að við erum að framlega hér. Það svona mitt ráð. En ekki líka lykilatriði það að hafa trú á sjálfu sér og hugmyndinni? Jú, algjörlega. Þetta er upp og niður. Þessi vegferð og þegar maður í dal og á niðurleið þá þarf maður að hafa virkilega mikla trú til þess að halda áfram. En svo svo gaman þegar maður fer upp og allt gengur vel en maður þarf að hafa mikla trú bæði á sjálfu sér og hugmyndina, það alveg rétt. Við heimsækjum fleiri haftengti fyrirtæki í sjávaklassanum síðar í þættinum. Þetta tækniskólinn í Reykjavík, skólinn býr nemendur undir störf í atvinnulífinu. Hérna ljúka margir stúdentsprófi, samhliða réttindaprófi, tækni og starfsnáms með viðbótar áföngum. Útskrifaðir nemendur frá tækniskólanum eiga því fjölmarga atvinnumöguleika og ýmsa leiðir eru opnar til áframhaldandi náms í sérskólum og háskólum. Við erum komin inn í kennslustofu sem heldur óvenjuleg. Þetta Bruce Gibbs, flókin tölvubúnaður og hérna hægt að sigla svo að segja öll heimsins höf, æfa sig í að sigla inn í hafnir og svo framvegis. Þetta náttúrulega skipstjórnarnám, þetta bjóðum nám til réttindarunninni á elskip, alveg frá smá bátum og upp í stærstu flutninga farðaskipara, það menn komið vilja. Er það eftirsótt nám? Það hefur nú lungu verið það, það svolítið sveiflukennt svona eftir árferði, má segja það. Það mest að gera hjá okkur núna eftir hrunið þegar var samdráttur í landi, þá jókst aðsóknin að skólanum hjá okkur. Og það hafði verið svona, eins og alltaf svolítið sveiflu kennt, en alltaf svona þokkalega svo samt sem aður. En hérðan sem sagt útskrifast fólk með skipstjórnar réttindi? Já, það útskrifast með próf og síðan þarf það náttúrulega siglingatíma og reynslu til þess að öðlast réttindin. Hversu mikið nám er þetta? Þetta í heildina 4 ár. Það vísu hægt að bæta við smá námi ef maður ætla að fara að verða á varðskipum, þá bætist einu önn við. En til farmannaprófs er þetta 4 ár í skóla. Og þá næst nemendurnir í skipstjórn, Díana Rós Brynjudóttir, á 3. ári. Ég bara einfaldlega það að ég hafði áhuga á þessu og ég fæ stúdentsprófi með þessu, þannig af hverju ekki að fara bara í þetta og fá réttindi líka í leiðinni. Varstu búin að fara víða og kynna þér námsframboð eða varstu alveg ákveðin? Ég var eiginlega bara búin að ákveða þetta, sko. Það var eiginlega ekkert annað sem maður langaði að fara í. Díana sem sagt rétt komin með B-réttindi til að stjórna skipum. Það þá að vera með skipsjónarréttindi upp á skip sem eru 45 metra löng. Og Díana segir námið skemmtilegt. Já, mér finnst þetta rosa skemmtilegt. Er þetta mikið bóklegt nám? Já, það svolítið mikið bóklegt í þessu, en svo líka verklegt inn í þessu. Og þá eru það hermarnir? Já, til dæmis það og siglingatæki og svona. Hvað finnst þér nú mest spennandi við þetta? Mér finnst þú rosa gaman í eins og siglingafræði og í svona kortavinni og þannig og bara í herminum til dæmis, það sem við erum bara að sigla. Svoleiðis. Ertu eitthvað farin að spá í atvinnu möguleika eða hvað tekur við hjá þér að námi loknu hérna? Já, ég nú bara búin að hugsa mér að fara í sækja okkur húnar fiskiskipi eitthvað svoleiðis, svona helst. Þannig að þú ætlar að fara á sjóinn? Já, ég ætla að gera það. Já, Díana stefnir á skipstjórn og Jón Þór Arngrímsson á 1. ári. Ég hef nú bara meira minna verið á sjó síðan ég var 16 ára gamall, þannig að Þetta var alltaf verið svona í hausnum á mér að fara og svo var það eiginlega bara skipstjóri minn sem að fóra að rekka eftir mér að koma mér í nám og það var svona bara pússið sem ég þurfti að drífa mér loksins í skóla. Sko. Hvað vissir um námið? Ég vissi nú alveg svona þokkilega hvað ég var að fara út í. Ég á mikið af vinum sem að fara í gegnum hennar skóla og þeir tala allir mjög vel þetta nám og þannig ég hafði góðan stuðning og vissi svona þokkilega hvað ég var að fara út í. Hversu langt stefnur þú á að fara í náminu? Ég stefnu að taka dýrreitindin sem sem sagt fraktskipin og bara öll skip þá fyrir utan hérna varðskipin. Ég reikna ekki með að fara í varðskipi. Hvernig er þetta nám uppbyggt svona það sem þú hefur kynnst í hinga til?
Svona fyrstu önnina er þetta mikið bara að kynna mann fyrir náminu og svona byggja upp grunn fyrir áframhaldinu. Þetta mjög skemmtilegt nám, en getur verið erfitt, en þetta að nýtast mann í framtíðinni. En þetta verklegt mikið? Mjög, já, sem mjög gaman, eins og hermirinn. Það svona eitt að því upp allir hjá mér, það hermirinn. En þú stefnir sem sagt á að vera í sjómennsku í ævi starfi? Já, ég reikna með því, já. En þetta opnar möguleiki annað líka, en svona 15-20 ára planið mitt já, bara sjómennska. Hvað sérðu fyrir þér að því að námi loknu? Þetta í raun og veru í alþjóðlegt nám. Já, ég ráðinn hjá fyrirtæki út í Þýskalandi og leið og ég búið með námi, þá fer ég að vinna á fiskiskipi frá Þýskalandi. Og verðum að veiða já, bara alveg norðið við Svalbarða og Grænland. Þannig að þú ert með örugt skipspláss svona á millið sem þú ert í námi? Já, ég fer á sjópar í öllum fríum og aflað mér penninga þannig. Hveturðu ungt fólk til þess að kynna sér hvað er í boði hérna í tæknskólanum? Alveg hiklaust, þetta frábær skóli. Já, það að gera að kynna sér námsframboðið, leiðirnar eru margar sem standa til boða í tækniskólanum. Flestir sem hingað koma eru með einhvern siglingatíma fyrir, eru búin að vera á sjó og ná sér í reynslu og réttindi eða sem sagt siglingatíma og svo koma þeir hingað í skólan og ná sér í próf og þá fá þeir raunni réttindi bara strax eða mjög fljótlega. Við erum staddir núna hérna, já upp í brúnni getum já. Við sagt, hér er allt til alls í raun og veru. Já, hér er alveg hægt að við getum sett rauninni margskonar skip hérna inn. Við erum með, eins og núna erum við með bara pípurúða togara og síðan getum við verið með litla báta, við getum verið með stórflutningarskip eða farþæðarskip og mismunandi stjórnbúnað eftir í hvernig skipi við erum að sigla. Þannig að það er að þjálfa hér siglingar á ansi fjölbreytti flota, getum við sagt. Og heimurinn jafnvel, ég nánast allur undir? Já, það má segja það. Við hefum, sko, náttúrulega, við erum ekkert með rosalega mikið að heiminum undir í okkar hermiðan, en það er hægt að fá í hann alveg hafnir mjög víða heiminn. Við eigum náttúrulega hér nokkur á Íslandi og í Evrópu og í Ameríku líka. Það er náttúrulega er annað baugjukerfi, þannig að við þurfum að geta þjálfa menn í að nota bæði baugjukerfi eins og það hér í Evrópu og svo aftur í Ameríku. Hvernig er námið uppi byggt? Ja, þetta er náttúrulega svona þrepaskipt nám. Þetta er þannig að þú kemur inn og ef við komum inn frá grunni og taka þetta svona í réttu rauða þá fá mér réttindi eftir fyrsta vetri fá mér réttindi eða svona próf fyrir 24 metra báta. Síðan kemur eftir einn vetri viðbót fá mér þá próf á 45 metra skip og þá 500 brúttotonna flutningaskip og farþæðaskip sem er til minn hent í hvalaskoðanir og svo leis. Og síðan er 1,5 vetur í viðbót fyrir fiskimannaprófið. Þá er það fyrir ótalningu réttindi á fiskiskip og 3000 brúttotonna farþæða og flutningaskip. Og svo er einan í lokin sem er þá fyrir ótalningu réttindi á farskip. Það er rauninni á fjórða árið komið. Vilbergur segir að íslenski skipstjórar séu virtir á alþjóðlegum vettvangi og eftirsóttir. Þetta er alþjóðlegt nám, já. Og þetta er kennt samkvæmt alþjóða samþykktum og stöðlum og nemendur geta fengið hér alþjóðleg eftir þetta nám og sinn siglingatíma geta fengið alþjóðleg skírteini. Hvað með ég frekara nám? Opnast ýmsar dyr? Já, já. Það eru náttúrulega í rauninni allt opið þegar að þessu námi líkur. Þetta er nemendur hér fá stúdentspróf og eru náttúrulega konum við meira nám heldur en stúdentsprófið. Og til dæmis við erlendis er þetta námi upp á háskólastigi, sko. Þannig að það þarftu að hafa stúdent til að komast inn, en við reyndar erum ekki með þannig, við blöndum við svolítið saman. Þannig að námið er alveg, já, það gefur þér alveg í rauninni rétt til þess að halda áfram námi. En þetta er í raun og veru í að hátækni nám? Það er það. Þetta er mjög tæknivægt sem við sjáum hér á tækjunum sem við erum í hérna og við erum með herma náttúrulega til þess að reyna þjálfa nemendur í notkunn á öllu þessum tækjum því að
Því að stjórnstjórnar starfið er orðið mjög tæknavætt starf í dag. Aftur höldum við í sjávarklassan á Granda þar sem starfa nokkrir tugir fyrirtækja sem tengja sjávarútvegi. Tandraberg í Fjarðabyggð er með skrifstofu aðstöðum í sjávarklassanum, fyrirtækið sinnir löndunarþjónustu og Tandrabretti framleiðir líka vörubretti fyrir sjávarútvegin. Bæði fyrirtækin í heila er við 40 manns. Og svo náttúrulega bara, það náttúrulega svolítið óþægild að það sama álagstíminn sko að í löndunum og brettunum og svona, en það þá hægt að vera að smíða bretti þegar landanir eru ekki. Þannig að við, þeir eru svolítið svona á milli sér sett, fá að vera bæði löndunum og brettum. Þannig að þið eru svona, ja, haftengt ansi mikið. Já, þetta er svona uppalega varð eingöngu sjávarútvegurinn og sjávarútisfyrirtækin sem við vorum að þjónusta. En við höfum svona aðeins verið að fikra okkur í aðra ráttir líka, sko. En, og erum, sagt, við erum líka þjónustu Alcoa sem að náttúrulega er og svolítið það held að vera með eitt svona fyrirtæki sem er ekki bara vertíðartengt, sko. Og þeir eru bara jafnir og öryggir í sínum útflutningi á álinu, þannig að en já, að megnunum til er þetta sjávarútvegurinn og svo náttúrulega eru bara útflutningsfyrirtæki þurfa vörubretti. Þótt fyrirtækin tvö sé nokkuð rótgróin, segir Sigrún, að ræða sprota fyrirtæki, sérstaklega í brettaframleiðslunni. Já, við sem sagt, við keftum okkur vél fyrir nokkrum árum síðan, sem er eina vélin á Íslandi sem að smíðar vörubretti. Og það er þetta að, þú veist, við þurfum að smíða móti hann og svo hann geti smíða mismunandi bretti og fleira þess aftar. Og svo keftum við okkur fyrir tveimur árum síðan, þá keftum við okkur líka svona svo kallega kurlvél, af því eitthvað þarf að gera við þessi bretti sem verða útundan, þau fara ekki öll til útlanda. Þó þau fari mörg að þá situm við alltaf uppi með að þurfa að urða þessi bretti. Þannig að við erum líka komið kurlvél. Það telst líka brettamein, bara stór kurlvél sem maður getur kurlað allt úrgangstimbur sem við eigum eftir. En þið eru með skrifstofuna ykkar hérna í þessu frumkvöðla setri. Hvað gefur það ykkur að vera hérna í þessu umhverfi? Sko, aðalskrifstofunar, þær eru á Eskifirði. Og þar er framkvæmdastjórinn hann Einar og þar er hérna laun og fulltrúi. Svo er ég í bænum, bý í bænum, fer bara austur einu sinni í mánuð og ég þarf bara að vera einhverstaðar í tengingu við mitt vinnuumhverfi. Og þá er rosalega gott að vera hérna. Og það er bara svo gott að finna einhvern veginn, já, vera að tala við fólk sem er að vinna í því sama og sérstaklega vera hérna einmitt í kringu frumkvöðluna og fá sér hugmyndir, fá að vera einhvern veginn með inn í röllu. Þannig að mér finnst yndislegt að vera hérna og þetta gefur mér bara sem starfsmanni einum á þessu byggðarhorni. Gefur mér þetta bara svo mikið að fá að vera í kringum svona frumkvöðla. Er þetta frjótt umhverfi? Já, mjög svo. Þetta er bara, maður er alltaf að heyra eitthvað nýtt og maður er alltaf að læra eitthvað nýtt og maður er alltaf að fá einhverja hugmyndir og svona. Þannig að, þú veist, eins og segja, það sem að okkar draumur er, það er til dæmis að bara út frá allra þessar umhverfistefnu og öllu þessu að þessi kurlvél, hún er til dæmis þannig að við getum farið að framleiða bretti og okkur vantar bara síðasta hlutana á hana sem að innihalda engan nagla. Og það er náttúrulega rosalega gott að geta framleitt, þeir eru náttúrulega miklu dýrari og erfiðari í framleiðslu. En þau til dæmis geta farið í flugvélarnar og svo náttúrulega svo erum við búin að vera framlega í þessari kurlvél, svona undirburð, undir bara hústýr, stór og smá og allt svoleiðis. Og þarna getum við náum við líka samþætt þetta við, sko, á Austurlandinu eru náttúrulega, það eru svo mikið af svona köldum svæðum, eins og það kallast, það er ekkit heitt vattar. Þannig að það vantar oft í einhvers konar svona húsitun, þannig að þá erum við að geta nýtt þetta úrgangstimbur í svona hitaveitur hér og þar. Og það er eitt fyrirtæki sem er farið að kynda bara með kurlinu. Af því það er ekkert heitt vatn, annars það er bara á Eskifirði og Egilsstöðum. Sko. Og þá getur nú andelsi verið gott að vera með aðstöð á frumkvöðlasetri. Já, af því að þá hefur maður tækifæri til að vera svolítið skapandi og fá hugmyndir og fá að ræða við aðra aðila og það er rosa margt sem að kviknar í svona umhverfi. Já, hugmyndirna fæðast og sumar verða að veruleika. Næsti viðmælandi starfar við að aðstoða frumkvöðla, láta hugmyndirnar verða að veruleika. Það er svo mikið sama sem merki á milli nýsköpunar og hagvaxtar og svo nýsköpunar og samkeppnishæfni þjóða.
Svo að ég segi bara að nýsköpun töfra orðið til framfara. En hvað með sjávarútveginn? Sko, sjávarútvegurinn, hann bara mjög gott dæmi það hvernig nýsköpun hefur vaxið og dafnað og gert miklu meira úr sjávarútvegi hér á landi. Þegar að kvótakerfi var sett á, árið 1984, að þá voru margir sem litu á og líta núna á að þeir eða útgerðir hafi verið að fá gefinns eitthvað, en menn liti ekki á það þannig þá, heldur var verið að takmarka aðganginn að auðlindinni. Og útgerðafyrirtæki stóðu frammi fyrir því að þau fengu bara veiða hlutfall af því sem þeir hefðu fengið að veiða áður. Og þá varð það að koma til í rauninni nýskapandi hugsun hvernig færðu meira út úr verðmætunum sem þú ert að draga að landi og hvernig gerurðu meira virði úr því sjávarfangi sem kemur að landi. Og þetta nýttu Íslendingar sér og þetta bara mjög gott dæmi það þegar við stöndum fram fyrir áskorunum hvernig við eigum að bregðast við. Og frá þessum tíma þá í rauninni hafa hefur nýting á afurðum batnað alveg ofboðslega mikið og það farið að nýta í rauninni hvert einasta hluta af aflanum. Áður bara var roði til dæmis hend og beinum og afgangsafla sem við vildum ekki fá og þess háttar. Lífið var bara þorskur. En núna í rauninni þá erum við að nýta allt og við erum að fá miklu meira út úr þessu öllu. Og það hafa sprottið upp svo margvísleg fyrirtæki, ekki bara í sambandi við veiður og vinnslu, heldur líka þennan nýtinga möguleika hvernig við erum að nýta alls konar efni úr sjávarafurðum. En hvað segir forstjóri Nýsköpunarmiðstöðvar Íslands? Hvað þarf frumkvöðull að hafa til að bera til þess að ná árangri? Hann þarf náttúrulega fyrst að hafa frjóa hugsun og geta hugsa út fyrir boxið, en síðan þarf hann að hafa aga til þess að koma viðskiptahugmyndinni áfram og hafa góð tengsl til þess að vinna hugmyndinni framgang og gott stuðningsumhverfi sem hann getur leita til að afla fagþekkingar og fjármagns til þess að koma hugmyndinni áfram. Hvað með menntun? Menntun frumkvöla getur verið ofboðslega mismunandi og við sjáum það alveg að það þurfi ekki allir frumkvölar að vera með doktorspróf en hins vegar hefur það sýnt sig til dæmis á setrum Nýsköpunarmiðstöðvar Íslands, frumkvöla setrum að það er 86% sem þar er inni af frumkvölum með að minnst okkur eina háskólagráðu. Sigríður segir gaman og hvetjandi að fylgjast með frumkvölum, sjá hugmyndir verða að veruleika. Þetta bara eins og draumur í dós. Það náttúrulega alveg ofboðslega gaman að sjá hugmyndum ungað út og sjá þær verða veruleika. Og að því að við erum að tala sjávarútveginn, þá svo gaman að sjá í rauninni að því að við erum þarna í alþjóðlegri samkeppni, að þá ykkur ítt áfram til þess að gera það besta sem við getum. Og ég ætla sko alls ekki að tala niður til landbúnaðarins, en hann ekki í alþjóðlegri samkeppni, að þess vegna hann ekki að taka eins miklum framförum í tækni eins og til dæmis sjávarútvegur hjá okkur. Og ég held það að þar sem að við byggjum á sögunni, sjávarútvegur hefur verið stundaður hér bara frá því að landnám hófst, að þar eigum við að vera góð í þeim greinum. Vissulega hefur landbúnaði verið það líka, en við eigum að vera best í því sem að við höfum stundað bara frá örófi aldar. Og þar getum við líka nefnt bara eins og hönnun og hérna, þróun á kuldafatnaði. Af því að við búum á köldu landi yfirleitt, þar sem að allra veðra er von og þá höfum við fyrirtæki sem eru góð á heimsvísu varðandi framleiðslu á kuldafatnaði. Svona er líka með sjávarútveginn og svona ættu við líka til dæmis að vera varðandi landið okkar eins og varðandi jarðhræringar og válind veður. Við ættum að vera með bestu veðurfræðing í heimi af því að það er svo erfitt að spá veður hér. Það eru mikla tækni framfarir framundan. Hversu mikilvægt að Íslendingar verði þjóir í framtíðinni og stundin nýsköpun? Það skiptir bara öllu máli. Af því að núna það ekki þannig að við séum til dæmis að keppa sveit versus
bæir eða bæir versus höfuborg, heldur erum við að keppa Ísland versus alheimurinn. Og til þess að halda samkeppnishæfni, til þess að unga fólkið vilji búa hér og byggja upp sína fjölskyldu og sína atvinnustarfsemi, þá þurfum við að vera samkeppnishæf og lykilhugtakið í samkeppnishæfninni geta til nýsköpunar. Regluverkið þarf að virka og eins og til dæmis nýútkomin nýsköpunarstefna byggir á, það hugvitsdrifin nýsköpun. Þá erum við ekki að tala afurðadrifna eða auðlindadrifna heldur hugvitsdrifna og það segir okkur að þau fyrirtæki sem eru hugvitsdrifin þau geta verið hvar sem í heiminum. Þessna skiptir svo miklu máli að jarðvegurinn hér heima fyrir styðji við hugvitsdrifna nýsköpun þannig að þau sjá sér hag í því að byggja upp hér. Kveikja á perunni. Algjörlega. Já, kveikja á perunni, segir Sigríður. Í næsta þætti höldum við áfram að velta fyrir okkur haftengdri starfsemi sem oft á tíðum miklu meira en fyrir.